Sa maumau sara ga vei au ko kaloko. Sa levu. Maka ni au a kutara sa caviro. Vei beka ra ni repair kina kaloko kai. A maumau sara ga vei. Tu ga mata. Isa. A maumau sara ni sau levu e. Voliu mai vakayawa. Sa ga. Matara ni. E, luvena. Ei. Na cava sa wavoki tiko i ke? Ko iko mai vei? Ko yau na sitoa qo. Veitalia Tikolo. Ko yau na kaloko qo. Kosakosa tiko. Sa sega via raica ko iko. Tikolo, ko au tale ga sa sega via rogo ko iko. Isa, beka ra ni. Se pena ko kaloko me sa. Au sara ga ni sau levu. E, boy. Ure. Ale vei. Tu ga o sova iko. Tei vaka ko kaloko. Sau levu. Kai mosi ni au tara ga vakalailai sa ca. O lesu mai vei? Taura mai koya. O yau ga, au lesu ga mai, au lai kara ga tu ga yani seresere. Taura mai koya. O yau, iko vale ko qarati, au ga i sa wari, au lesu ga mai na waruke. Au lai tiva ga tu ga yani seresere, au vale kai, mai musu, au vale mata mo tiva. Ari a qarati, kale vola, e kalakalaka, ra ni ko sere. O yau tu sere ga lori. Io kai musu, au vale mata, e. Vale, ari a kalakalaka ilai sara, ra ni ia, au vale mata. Taura mai koya au. Tikolo mada. Taura mai ke. A cava? O vola ga mo sere na kona kai. Sere na cava? Maka noqu shift kai mo, o vola ga, a macala. E, boy. Lako. Lako. Ai, maka ni mai lori. Taura mai ke. Sere na shift. Ei, ko iko sa rawa Tikolo. Sa sega rawa. Ko iko sa dodo i ke. Qo ko yau na combine. Au sa sega kila combine, ko kila kaloko ga me set. Taura mai ke, qo ko yau na job number, boy. Vakana ti sere una. Anu me ko ni avani taya me sere una mana vakana. Hey, Ben. Oi. Ule. O lesu mai vei? O yau lesu mai Senaka, au caka vou tu ga. O palama. O palama? Io. Boy, tonu sara ga mo lai. Iko ni caka vuku kaloko. Io, au lai cabora tu ga paipo mo kabasi. Kabasi mai sau, i saka ia. Pu, o ria kale, vula kalakalaka. Au la na ra ni ko caka, boy. Ai, kale, kale. E? Io, sa uri muru vasosa ga viro, tamana. A vakasosa la caka vou la mai muri kai. Karauna iko. Ei. Io. Mai, mai, ora, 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 be na kai. Kalakalaka iko mai muri. Mai. Ai, ei, boy, boy, boy. Ei, ish. A cava, cava? Sa sere. Me sere vakacava, e cava? Sere ga, me luva kai. Io. Ka coma kai. A cava kari? A paipo ka. Maka, maka ni paipo kari. Me vakuluaki. E. Taura mai ke, boy. Ita na wai tu ga paipo. Qo ko yau na job number. Taura mai ke. Gava. Kakua wale ga. A vola sara ga mo sa sakosako laki ni ko kei. Sa vakaosooso ena sara ku vakasama. Iko lo. Wale ga osooso tiko ko yau na compound, boy. Mata. Levulevu. O mata lei. Vala kaya mata tu ga vale kei. Ei, bulare. Bulare, bulare. O lako vei, o lai cakacaka? Io. Iko ma ai, e? Io. Ai, kena ibalebale. Ari a vale, aba rua, aba olu, a kalele, vola kaya kalele, ara ni ko cakava. Ai, gava, gava. Kaloko. O, kaloko. Io. A cava e leka kina? Boya, maka una vale. Kaya na sa loa vakatu ga, sa. Alright, alright. Ko ni leka. Ia, sau levu, e, sau levu. Io, i gava kai. Io. Ai me taira. Io. O, me rawa, e. Io, io. Io. Oi, boy. Awa. Cava ri? Tu ga mata kei na iu ke. Io, me a sere, ei! Taura mai koya. Sa kai vakaloloma ina sara ku kaloko mai. Taura mai koya, boy. Show. Show me a sere. Ko iko sa taura i ke, taura, taura i ke. Ei, lako mai ke. Tikolo, ko iko. Lako mai ke. Ako koya una job number, boy. Ei. Taura mai. Last warning. Sa sega via vosa tale. Sa via vosa tale ko sa caqe. Davira. Koya una compound qo, boy. Ben, boso. Bula. Tede sara. Io. Lesu mai, lesu mai na job. Lesu mai na job. O, vuniwai levu qo. Wei. Cava, dua na leqa? Ko kaloko. E cava na kaloko? Sa tete sara ga lako kare, iko me tu me cakava. Ui. Qai cava? E, lako mai lako na vate tara kina paipo, lako te ugia, lako te sarea, vei ira na. Ui, sega ni macala, au rawa ni cakava qori se sega. Oi, iko vuniwai. Au ka ni veisele. Iko a mavuku sara, iko a mavuku, iko vuniwai, iko rawa ni cakava. A lailai. Mo saga mada, e? Saga. Noqu isele tu qo. E, me cava? Mo se seleta mada nomu kaloko. Me se cava? Ko na isele qo na sele gagata duadua. Io, me cava ga? Keep in touch. Tovolea mada. Lako, lako. Lai cula ga kemu mai. Me sele u vei kaloko. Taura mai ke. Ei. Taura mada mai ko yau, mai. Au sa rawa kitaka qo. Sa rawa? Sa rawa, mai ke. E? Io. Taimi sa sega rawa ko iko rarawa. Kakua leqa. Kitaka boy, raica. Sa taura mai vei qo? Boy, New Zealand. E? Saulevu, Bodam. Qo na kaloko sa taura mai New Zealand. Sa qai mai ripea i ke. Vuniwai. E? Sa rawa, Tolo, sa rawa. Awa mada, ko yau biu mada dua na kai ke. Ei, boy. Ei. Raica. Sa on. Ei, io. Wili qo, wili qo. Ram wash repair. O, vinaka tamana. Qo ga. Turaga kei na marama, rawa ni rairai lasu vei keda na siki e caka tiko na bogi nikua na itukutuku gadreva me ra vakaraitaka na cauravou na yakavi ni siga daidai. Kila ni levu na leqa da sotava, da kauta cala tu ga na noda leqa na bogi nikua. Marama turi na balavu, ka na iVola Tabu e 12 na yabaki na nona vakasaqara bula. Lako i vei vuniwai, sega ni rawa ni sotava kina o koya na bula. Lako vei ira na dau soli wai, sega ni sotava kina o koya na bula. Gauna rau sota kina vata kei Jisu, ka na iVola Tabu e cavuka vakasauri na idavodavo ni dra. Baleta na cava? Baleta ni kauta donu na nona leqa ena bogi ni siga daidai. Nikua na ikarua tiko ni bogi, na kena mai kaburaki tiko na vosa ni Kalou. Loma ni rara qo na bogi nikua, na Kalou kevaka o vakaio mo na mai sotavi koya na bogi nikua, o na vakila na bula, o na vakila na vakacegu ena bogi ni siga daidai. Vakalougatataki keda na Turaga na bogi ni siga nikua. Haleluya. Haleluya. Vakavinavinakataki tiko na Kalou ena yakavi vinaka daidai. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena yakavi nikua, au kila ni da marautaka saka tiko na soqo, na kena mai saravi tiko ga na Kalou ena yakavi vinaka daidai. Haleluya. Vei keda na veiwekani eda dabe tiko ena yakavi vinaka nikua, au kila ni lele Kila na yakavi vinaka nikua. Yakavi vinaka daidai, kila ni levu vei keda dabe tiko na yakavi vinaka nikua. Kila vakavinaka na noqu bula. Dua na gauna au a mai tu vakavanua ena nodatou koro vakaturaga i Vuniwai. Mai tu ena vanua ena tikina o Saqani ena yakavi vinaka daidai. Au via mai tukuni yalotaka ga na vinaka ni Kalou ena yakavi vinaka daidai. Au via mai kaya tiko vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko na yakavi vinaka nikua. Da kalougata ni veisiko tiko na Kalou ena nodatou vanua vakaturaga ena yakavi vinaka daidai. Au vakabauta ni vica na yabaki sa oti, au kila au a tiko voli ga ena nodatou baravi, veilakoyaki voli, sega tu ni vakaibalebale na veitosoyaki oya. Ia au vakavinavinaka ni au sega ni mai veisautaka na noqu lotu. Au veisautaka ga na noqu qaravi Kalou ena yakavi vinaka nikua. Au kila niu a sa gole yani, au lesu tale mai. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni dolava tiko o koya na katuba ena yakavi vinaka daidai. Mo mai tukuni yalotaka na vinaka ni Kalou vei keda na veiwekani, vakabibi cauravou, goneyalewa eda dabe tiko na yakavi vinaka daidai. Au via mai tukuna tiko na vinaka ni Kalou oqo. Au kila dua na gauna mai vale, dou kilai tu o yau blockhead. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou na blockhead oqo. Sa mai vakayagataki koya tiko na Kalou i Viti ena yakavi vinaka nikua. Kila ni dua na gauna caka e dua na, au kila vei keda na cauravou, goneyalewa, da vaqara cakacaka tiko na yakavi vinaka nikua. Kalou qai dolava na katuba ni cakacaka na vuna au sa veiqaravi tu kina oqo. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni sa veivakayagataki tiko na Kalou ena ilakolako oqo, kei na vunautaki tiko na waigaga ena vanua o Viti. Me baleta tiko na vakadomobula ni waigaga ni veivakamatanitaki, na marijuana kei na vakavalagi era sa tiko ena noda vanua. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ni mai vakayagataka na noqu bula. Vakabibi vei kemuni na cauravou, na goneyalewa, sega tale ni dua ena dolava na katuba ya, na Kalou ga. Ena yakavi vinaka nikua au sega ni mai tukuna tiko niu, au sa mai veisautaka na noqu lotu, sega. Au sa mai veisautaka ga na noqu qaravi koya vakavinaka. Baleta na cava? E taka tiko ga mai vua na ka vinaka ena yakavi vinaka daidai. Koya sa ka bibi, cauravou, goneyalewa, vakarorogo tiko na yakavi vinaka daidai. Sega tale ni dua na vanua e tiko kina na nomu vinaka, tiko duadua ga vua na Kalou. Au via mai tukuni yalo tiko na yakavi vinaka nikua. Au qai raica tiko na katuba sa dolava tiko na Kalou. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na kena kau tiko na itukutuku vakabibi na vakadomobula ni waigaga ni veivakamatanitaki. Koya sa ka bibi kina vei kedatou na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Au sa kaya tiko vei iratou na veiliutaki, mo tukuni yalo, mo tukuni yalo sara ga ena noqu koro. Baleta dua na gauna au a mai tu vakavanua, vakaveitaliataki tu na bula. Sega ni kilai tu na purpose ni bula. Sega ni kilai tu na inaki ni bula. Ia na gauna sa gole mai kina vua na Kalou, au sa qai kila na cava na inaki dina ni bula. Kalou sa veivakayagataki, au kila ni mataka au na lai vakaitavi tiko vei iratou na secondary school. Au na vakaitavi sara tiko mai Tawake ena siga Vakaraubuka. Ia na vanua sa veikauti kina na Kalou, baleta na cava? Na veivaka vakarautaki ni Kalou na veilaveti. Vakabibi cauravou, goneyalewa. O vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Na nomu vinaka e tiko ga vua na Kalou. Na katuba e tasogo vei iko, ena dolova ga na Kalou. Ke sogota tiko o vuravura na katuba cava vei iko, rogoca. O koya ga oqo ena dolova na katuba. Sega tale ni dua ena yakavi vinaka edaidai. Koya sa ka bibi kina vei keda na goneyalewa vakarorogo tiko mai nikua, rogoca. Na noda yalodina, vakabibi vei keda na itubutubu dauniveisusu. Eda vakarorogo tiko na yakavi vinaka edaidai. Au sa tiko voli mai Suva. Au sa rogoca tiko ni na lako mai na veivakalotutaki. Au sa saga sara ga mai meu mai lewe ni veivakalotutaki oqo. Me bula o vuniwai, me bula o saqani, me bula na ilakolako oqo. Baleta na cava? Kaya tiko na vosa ni Kalou, o koya ga sa raici au, sa raica na bula. Cauravou, goneyalewa, na bula tiko vei Jisu ena yakavi vinaka nikua. Au sa mai raica na bula. Koya au sa doudou kina mo duri ena yakavi vinaka nikua. Mo mai tukuna vei kemuni na cauravou, goneyalewa. Kua ni veisautaka na nomu lotu. Qaravi Kalou ga vakavinaka. Na Kalou oqo me qaravi vakayalo vakaidina. Eda lotu vaKarisito vata tiko. Au na qai sarava, au a sa sarava na ka e cakava na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Me ceguvi, vakalougatataka tiko na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Aleluya. Sau tale mada vua na Kalou na yakavi vinaka ni siga nikua, vakasausau, vakabauta ni sa yaco tiko na itukutuku vei keda na siga vinaka nikua, so beka na meke vakamatana, so beka na drama e vakayacori tiko na siga vinaka nikua, sa na vosa tiko kina na Kalou ki na nomu bula ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Lululu mada ga vei koya toka yasamu, tukuna vua, vinaka vakalevu sara na yaco mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Na oti tiko ga ratou na vuniwai youth na yakavi vinaka ni siga nikua, dou gole cake sara tiko mai na CMF. Na oti ya na vakayacori tale tiko vei keda dua na skit ena siga vinaka nikua vei ratou na dauniveivakalotutaki, na oti ya ratou na qai gole cake tale tiko mai na vuniwai youth. Nanamaki tiko na yalomu na yakavi vinaka ni siga nikua, vakabauta ni sa veivakayarayarataki tiko na Kalou ki na noda bula ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Mada vei koya toka e yasamu qori, raica na levu ni matana, tukuna vei koya vakavinaka, tukuna vua, kakua ni o tamata lotu rerere tiko. Kakua ni o cuva. Ei! Kakua ni vakarorogo tiko vua na tamata ni tevoro, Kalou na Kalou cecere! Sa lewai me ra cuva na Isireli. Era sa rere, era sa rere. Sa lewai me ra cuva se ra rusa. Era sa rere, era sa rere. Setareki, Mesake, Apeteniko. Eratou bese, eratou bese. Eratou kaya. Nepukanesa, Nepukanesa, keitou bese ni cuva ki na matakau koula. Keitou cuva se ke sa ena buka. Keitou bese, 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 bese ni cuva. Sega, sega. Sega, sega. Sega, sega, sega. Sega, sega. Au na tini ena rusa, keu sega ni veisau. Jisu, Jisu, na noqu Jisu. Jisu, Jisu, na noqu Kalou. Au tamata ivalavala ca. Au vakatusai au ki vei kemuni. E vuqa na gauna au dau vuki tani. Ia nomuni loloma e sega ni veisau. Se duadua tiko ga. E sega ni se bau veisau mai. Sega ni veisau. Jisu, Jisu, na noqu Jisu. Se duadua tiko ga. Jisu, Jisu, na noqu Kalou. Sa tamata ivalavala ca. Au tamata ivalavala ca. Ni ciqomi au. Au vakatusai au ki vei kemuni. Ni ciqomi au. Au vakatusai au ki vei kemuni. Ni ciqomi au. Au vakatusai au ki vei kemuni. Ben. Ben. Luvequ, lako mai. Lako mai, lako mai. Lako mai, luvequ, lako mai. Rogoci au. Daru sa na vakarau veitalatala. Aisa. Sa vakarau veitalatala. O sa kaya lako mata ga mai. Sa lako leqa. A turamaqu. Sa donu, sa donu, lomani io. Bibi yaloqu vei io. Sa tei lako sara, sa macala sara ga na cava na sa mai na. Sa vakarau lai valagi. Tau lako tina koi. O lako ga me tautauvata ni wasa, o tu ga mai valagi. Sa dua qu lomani io vakalevu. Kena vei? Rogoci au. Sega va vanua yacova matamu. Io. E? Vale ana. Io. Delana ana. Io. Vakavoui mai ei. Yasana vadua ai. Sega va? Io. A levu ni sosomo ana. Sa darua. O sa dina? Io. O sa volia rawa ga vei io. Io sa na lako i valagi. Abo. Lava levu ga i keke na vei. O sa tatautai na i vei io. Io. O sa na yadrava. Sa na yadrava. E? Io. Kei. Au na solia vei io e dua yaragi me na vuei io. Rogoca. A tauco ga e taoso ei. Tamata, manumanu, o e qasi voli, o e vuavuli maliwalala. Sa rogoci au? Io. Vana. E? Io. Vana cava, vana cava? Taranoa, taranoa ai, meu selai o tamaqu dai. Ii. O, e vatakai. O, mo tara vatakai qari. Iva. Sa i gava? Ui, lai. Io. Ei. Ui. Oi, masoia mata ta, masoia mata. Io. Masoia. Oca. Rau no vesu no mo rau katakai. Vei na ivalavala, iga mai. Vei. Vai. Right. A gasa yavala. E? A gasa taoso ei. Sa rogoci au? Sa tonu. Okay. Sa tonu luvequ. Tari. Tari. Rogoci au. Au sa la'o. Sa tonu. See you when I see you. All right. Bau. A voli vanua, kai vucesa na yadrava kece. Kai mai solia au ni o tu ga yaragi vakarerevaki kena kai. Bau. Balebale. Oi! O lai vei? O lai vei? O lai vei? Au lako i vuli, e vakacava? Tukaleka? Tiva. Iko tolo wai mata, i mata, e? Io. A sa levu tou lako ni o yau. Rogoca, qari mata ga nikua, o sa na makarani au sa vakai. Tiva kai? Aya ka toka e dremu, a sere, na toka kai. A? Ora, tiva kai. A? A, tu ga ga, a ma siosio la ma kai me te ako so a vuna vei ku daddy. E? Ako so mata mo sere. Oi, oi, oi. Oi, ko makani rere. E makani rere, au vaolo iko, lako i le tereni. Tiva, lai tereni a kai baba kena. Ari veisiga, nikua sa makadra niko osova. Io, nikua, lai ka mai baba kena. Kemaka, o tema e? A? Vele ogi, velia. Sio, sio. Kani tuka makila mo ogi. Are cake mo ogi, na cado kamera ko iko ke mutimi. Oi. Awa. Au makani mo a vakamacala. Lai job. Tiva. Ei. Lesu, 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 lesu. Lesu, lesu. Yala kei, huni ako sova. Rogoca. Tiva, kare veisiga, a vola vei mo boso, mo sa resign, bale a sa maka mo ni sala. Tiva. Ika ya vona maku, sa maka loki. Kare, o te malai. Ha? Ei! Bibi ga vra takaita. Tu ga ga, sio, sio la ma. Ei! Hai! Ora vanai. Lota, cava ga oso na vanai. Lau ga babaka. Oi. Oi. E lewe vica au sa a laki. Oi, ko se lako mai. Oi, ko makani rere. Au makani rere. Bo. Tiva kai. Kai vono e maku, sa makani tu ga kai ra ni ako sugi. Qo ga ni sala ni lai cakalu i veisiga. Boy, kiri dro a sokosoko lu, a vala dro, dro kareva dro alaala. Sa makareu kai ako sokei. Bale na ako sokei. Au sa na vanai ko sara ga ke mo sa mai. Takai kai ka toi ko, mai. Oi, e coba i au dakai qori au mai. Vakamacala akina mada mai vei au a ka era ni cakava dakai qori. Vakamacala akina mai. Tiva takai kai, la gauna gauna a baka kina vakasaribariba kai. Ana sa i kei sara ga ina mochori. Sa na mai, na cau ka toi ko a sicini kai ko mai. Io. Oi, rogoca, dua vei rogo dakai qo iko vei au. E duidui mai na umu dakai. A dakai qo e vakadomobula sara ka era ni cakava. Ila dakai qoi. E vaka e coba io. Ko iko na bula. E vaka e cala. Ko iko na mai. Ila dakai cava gona. Vosa ni Kalou. Veiwekani ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ka tiko na iVola Tabu na karua ni Korinica na kena wase e 1 na tikina e 20. Ni sa io na vosa ni yalayala kece ga ni Kalou ena vukuna. Sa vakaemenitaki tale ga ena vukuna. Rogoca na bogi nikua. Qo e dua na bogi talei. Vakarautaka vei keda na Kalou. Ka tuvatuva tu kina ko lomalagi me baleti iko ena bogi nikua. Se bera ni ko a sucu, sa kila tiko na Kalou na bogi ni siga edaidai. Ka tiko o koya vei Jeremaia na kena wase e 1 na tikina 5. Ni ko se bera ni sucu, au se bera ni ko kunekunetaki mai na kete au sa kilai iko. Ni ko se bera ni sucu au sa vakatabui iko. Ka lesi iko mo nodra parofita na veimatanitu. Rogoca na bogi nikua, sa kila oti tu na Kalou. Ni da na mai sota na loma ni rara oqo. Ka kila tale tu ga o koya na veika e baleti iko na bogi ni siga edaidai. Rogoca na bogi nikua. Vei keda na veiwekani da vakarorogo na bogi nikua. Vuniwai na bogi ni siga edaidai oqo na bogi e vakarautaka na Kalou. I vei iko vata kei au. I tuvatuva tiko lomalagi e vica na ka e dau vakarautaka. Koya dau vakarautaka na yabaki, e vakarautaka o koya na vula, e vakarautaka mai na macawa, e vakarautaka o koya na siga me donu. Kena ikarua ni ka dau vakarautaka o koya, dau vakarautaka o koya na aua. Vakarautaka o koya na miniti kei na sekodi me vaka sara ga o iko tiko kina na bogi nikua. Qo e dua na bogi au kaya tiko, qo e dua na bogi ko iko mo cakava kina e dua na vakatulewa. Baleta ni se tiko vei iko na icegu ni bula ena bogi ni siga edaidai. Vanua da dabe kina ena yakavi nikua. Vakarau meda na rogoca na vosa ni Kalou ena bogi ni siga edaidai. Kevaka e dua na vakatulewa meda na cakava ena bogi nikua, da vakatulewataki Jisu. Koya na iwali ni leqa mai na veileqa kece ga. Koya na Kalou eda qarava ena bogi nikua, koya nona naba o koya na dua. Koya na 100 na pasede. Na vanua e vakadewataki kina na nona vosa, na vanua e tiko kina na Kalou ena bogi nikua. Kakua ni ko vakacalakataka na bogi nikua. Kevaka o iko se tiko na loma ni koro ena bogi ni siga edaidai, o na via sureti iko na bogi nikua, karua ni bogi ni nona takoso tiko na Kalou ena loma ni rara oqo. Kakua ni ko vakacalakataka baleta na gauna e sega ni rawa ni ko na curuma vakarua. Volavola tiko na vuku o Solomoni qai tukuna o koya na Dauvunau na kena wase e 3 na tikina e 1. Sa dui vagauna na ka kece ga. A sa dui vakasiga na ka kece ga e caka na ruku ni lomalagi ena yakavi nikua. Vanua iko sa vakarogo kina ena yakavi ni siga edaidai. Re me laga vei keda e dua na sere ena yakavi nikua. Vanua mada ga iko dabe kina, se na vanua iko vakarorogo tiko kina ena bogi ni siga vinaka nikua. Vakaio na yalomu vua na Kalou. Ko e dua na yakavi e vakarautaka tu na Kalou vei iko vata kei au. Ka vunitaka tu o koya ni ko a se bera ni sucu na yakavi talei ni siga edaidai. Jisu, au kerea. Jisu, au kerea tiko. Loma ni Kalou vei keda na bogi ni siga edaidai. Sureta tiko na loma ni Kalou. Meu sa bau rogoca mada na domomuni. Jisu, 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 meu kacivi mai na domomuni me rogo ki vei au edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena yakavi edaidai. Rawa ni keimami mai sota tale ena matamuni me keimami rogoca na domomuni. Ni vosa vei keimami, ni lumuta na nomuni vosa, ni lumuti au tale ga nomuni tamata. Me na vakadewataka nomuni vosa ena kena ivavadewa ni gadreva. Me keimami na suka tale ka toka kina ena matamuni. Me masu tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai. Ni da rawa ni mai sota vakalevulevu ena loma ni koro vinaka oqo ko Uciwai, ni vosoti au, Vuniwai, me da mai rogoca na vosa ni Kalou. Sa ikarua ni bogi, sa ikarua tale ga ni otioti ni bogi. Noda mai rogoca tiko na vosa ni Kalou ena loma ni koro vakaturaga oqo. E dua na ka bibi na bula. Baleta e sega ni tiko vei keda na kena ki. Se mani vakacava na levu ni ka eda taukena. Vakacava na noda rogo kei na noda itutu vakavanua, vakalotu, vakamatanitu. Na ki ni bula e sega ni tiko vei iko. Mataka lailai nikua sa taqiri noqu talevoni. Taqiri tiko mai na kabani ni Raiwaqa Buses, ka nodratou tale ga na Interlink. Ni nodratou boso Ashok Kumar. Sa davo bibi tu na ICU mai Niusiladi. Tou kerea mai ke rawa niu masulaki koya na talevoni. Keirau sa veimasulaki ena talevoni, na luvena e dabe toka ga e yasana. E gadreva me bula na tamana. Au kaya vei iratou na italatala keitou tiko vata, vanua oqo sa mai cava kina na kaukauwa ni lavo. Na levu ni ka e taukeni, na kena rogo, vanua oqo sa mai cava kina. Baleta na ka buli taucoko wili kina o iko, o ka vakaicavacava. Sega ni dua na kaukauwa e tiko vei iko mo na toso ena vanua ko sa cava kina. Koya na bogi edaidai ni vakarau rogo tiko vei keda na ivunau, sa gadrevi mo raica na kaukauwa ni bula. E yakavi qo niu sa vakarau lako tale tiko mai mo mai lotu, taqiri tale mai na talevoni. Se kerea tiko ga mo tacina na luvena mai Niusiladi. Tou veimasulaki tale mada ga vei tamaqu. Keitou sa veimasulaki. Au kaya vei iratou na onotaka tiko noqu talevoni na bogi qo, na tamamudou ena bula. Io kemudou mo dou vakabauti Jisu. Koya na bogi ni siga daidai ni bera tiko ni vunau, sa dua na ka na kena kauwai tiko na noqu bula ena vosa oqo na bula. Na gauna e volavola tiko kina, vosa tiko kina o Mosese vei ira na Isireli, qai kaya o koya, au sa tauca e matamuni na bula, na mate. Veivinakati, na veicudruvi. Ni digitaka na bula mo ni bula kina. Kena vavalagi, I lay before you life and death, blessing and curse. Qai kaya o koya, choose life. Ke levu na digidigi o digidigi kina, kauwaitaka tiko na bula. Baleta na bula e dua ga, e sega ni na dau lesu tale mai vakarua ni gauna sa kau tani kina. Dua na ka dina na Kalou. Baleta o koya e Joni 14 kaya o koya, o yau na sala, o yau na dina, o yau na bula. I am the way, the truth, and the life. Niu kaya tiko ya the life, the Zoe life. Vosa vakaIperiu ya. The God kind of life. Dua na mataqali bula e tiko vua na Kalou, e tiko na kena taste. Tiko tale ga na kena draki. Na gauna o yaco yani kina i kea, o na qai vakila, e ya ga na vanua e dodonu mo tiko kina. Loma ni bai ni bula e vakarautaka na Kalou. Dua na turaga koya e nona na Apple brand, na computer, laptop, na talevoni. Yabaki 40 vakacaca o koya sa tarai koya e dua na mate. Qai kauti ira mai e ono na vuniwai naba dua ena vuravura me ra mai vakabulai koya. Sa sega ni qai dua na kaukauwa e tu vei ira. Kacivi na nona bula ni se qai yabaki 40 vakacaca. Baleta nikua na tamata sa levu na ka e kauwai kina ka guilecava tiko na bibi ni bula. Cauravou, goneyalewa, turaga kei na marama, ni o vakasaqara na bula oqo, kaya tiko na Cakacaka 4:12, ni na sega tale ni dua na yaca soli mai lomalagi, ruku i lomalagi, me rawata kina na tamata na bula. Jisu duadua ga. Koya mo kakua ni dau vakawaletaka ni dau dua na porokaramu vaqo e vakarogoi kina na yaca i Jisu. Baleta ya e tiko kina na bula. Mai Suva na showcase e caka tiko mai na Vodafone Arena. Na macawa ga sa oti ni na rogoca se na sarava beka na TV, se rogoca na news. Ni ratou lako yani ratou le tolu na veitacini. Ratou veitalanoataka me oti ya, ratou qai lai vakayakavi, ratou vodo na ramulili. Matai ga ni cowiri. Lutu mai na ramulili qo, mate sara ga e dua on the spot. Rua rau se davo bibi tu ga qo i valenibula. Koya sa rui ka bibi na bula. Na program e lako tiko na bogi edaidai, program ga ni bula. Iko sega ni o lako wale mai na yakavi nikua. E dua na ka e kila tiko na Kalou ni na vukei kina na nomu bula. Sega ni o lako mai qo mo mai meke, se o lako mai mo mai skit, se o lako mai mo mai dadabe. E dua na ka e kauta tiko mai na Kalou ena bogi edaidai me baleta na nomu bula. Dua na ka bibi na bula. Baleta e sega tale ni dua e tiko vua na kena ki, na Turaga duadua ga o Jisu Karisito. Tukuna vaqo ka e dua na turaga, na cava meu kitaka meu rawata kina na bula? E dua na taro taroga tiko e dua na loya. Koya ni bera tiko ni vunau ena yakavi edaidai, me o ka vakabibitaki duadua na nomu bula, na bula. Nikua au na vunau tiko ena dua na vunau, ni se bera ya au via talanoataka dua na italanoa. Bera tiko na 2 au sa yadra tiko. Na ka e vakayadrati au niu raica e dua na raivotu. Au sa davo tu, au moce tu, na noqu vakasama sa yadra tu. Au se bobo tu ga. Sa mani raica na raivotu, na kena veidelana kece. E wavoki tiko qoka, au sa raica na loma ni vanua o Saqani. Au qai raica ni kacabote mai lomalagi e dua na rarama. Na gauna sa kacabote mai kina qai vakadodonu sobu mai. Na gauna e tara kina na vuravura, qai taseba na rarama qoka me cici ki na veikorokoro. Au sa duri mai, au masu ka taroga vua na Kalou, na cava o ni via tukuna ena loma ni vanua oqo? Kaya vei au na Turaga, qo sara ga na gauna donu me ra sa lako mai kina vakayalo vei au. Na gauna era na vakaio kina me ra lako vakayalo mai vei au na lewe ni vanua o Saqani. Na katuba kece e tasogo tu au na dolava. Na ka kece e vuni tu ena laurai. Sega tale ni qai dua na gone ena tu vavanua. Au na laveta cake na nodra bula ki na veivanua cecere. Ia kevaka era sega ni kauwai ena rarama ya, na kena veibasai ga ena yaco ki na nodra bula. Ia au sa masu tiko vua na Kalou ni da na ciqoma na kacabote ni rarama oqo. Sa na vakatau vei iko ena bogi edaidai. Au sa vakarautaka oti tu na noqu ivunau. Sa vakavakarau sara vakavinaka. Au sa sisili, sa vaisulu, sa vakarau sara tu ga meu lako mai. Sa veisautaka na Turaga na lesoni. Sa dua na ka na noqu lomaleqa, baleta niu sa vakarautaka oti tu na noqu ivunau. Ia na yaloqu ga sa vakaio meu talairawarawa ki na ka e vinakata na Turaga. Kena ibalebale na ivunau ena lako na bogi nikua, me baleti keda sara ga na vakarorogo tiko edaidai. Vei kemuni na vakarorogo mai valagi, Niusiladi, Ositerelia, Europe, na Tokaloloma, Varanise, Jamani, Sileva ni Pasifika, se vei ga na vanua o vakarorogo tiko mai kina, keimami kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Dua na ka na nona dau kauwai na Kalou ki na noda bula, o vunautaka tiko na bogi, koya dau vakatara kina so na ituvatuva vaqo me rawa ni da dau rawata kina na bula. Se bera ga niu vunau, talanoataka mada ga na dua na gauna, na gauna 19 78. Au a vakarorogo ivunau tu ena nodratou veivakalotutaki na Assemblies of God. Dua toka ga vei au na tarausese lekaleka, sega na ivava. Au duri tu ena vanua buto baleta niu lotu Wesele. Wasei au sara tu ga na yaca ni lotu. Qai sega ni vakaio na noqu vakasama meu vakarorogo. Kau vakacala kece na itukutuku e lako mai. Ia na kau saga, sa qai laulaucoka ga kina na yaloqu. Sa noqu na itukutuku ena bogi oya. Qai vunautaka tiko dua na turaga ni Yasawa na italatala Jone Tabaka. Nona ulutaga ni vunau na veitalatala e vaka na sauriva ni mata. Qai vunautaka o koya na mate. Au sa veimama tu na vuna, au sa veireki, au nanuma de dua na ka e lauti au vakasauri. Au qai mate. Gauna qai taro bula kina o koya, au sa matai ni tamata au cici mai. Era kurabui tale na dadabe tu ena bolabola, waqa tu kina na cina, ni sa tavasa mai na veikau. Au lako mai sa mai sautaninini tu na yagoqu ena mata ni italatala. Ena italatala, lako ga nona veisureti. Kaci o koya me ra lako mai. Sa voleka meu tukuna yani vua, masu de qai cavuka noqu icegu. Sa taro na italatala ni sa taroga o koya na veimataqali leqa. Dua e mosi na ketena, ligaqu i cake. Dua e mosi na uluna, ligaqu i cake. Dua e tubu nona dra, na ligaqu tale ga i cake. Veimata kece ga e taroga na italatala, sa ligaqu i cake. Ke taroga tale ga mai o koya, dua e ke vakalutu, ke ligaqu tale ga i cake. Sa noqu bogi na bogi ya. Kila na noqu vakatulewa ena bogi oya. 70 vakacaca na matanitu ena vuravura au sa lakova. E taura ga e dua na vakatulewa. Au vakatulewataka ga meu taura na bula. Lululu vei koya e tu e yasamu, tukuna vei koya, e dua ga na ka na Kalou. Naka, noda ivunau nikua e tiko ena Joni wase 9. Talanoa rogo levu. Na italanoa ni dua na cauravou mataboko. Vaqoka na tiki ni iVola Tabu, na tikina ga au na vunau kina nikua, na tikina e 3. Ka vaqo na kena rogo. Sa kaya ko Jisu, sa sega ni valavala ca ko koya oqo se tamana se tinana, me vakatakilai ga na cakacaka ni Kalou ena vukuna. Me vakatakilai ga na cakacaka ni Kalou ena vukuna. Kena iVola Tabu vavalagi, Jesus answered, "Neither this man nor his parents sinned, but that the works of God might be displayed in him." Dua tale kena vakadewa, that the works of God should be displayed in him. In him. Ratou lako tiko mai o Jisu kei ratou na tisaipeli ena yakavi edaidai. Au na via vunau tiko ena dua na ulutaga ena bogi ni siga nikua. Na ka kece e tara na nomu bula, ena saravi kina na Kalou kevaka o vakaio. Ka kece e lako curuma nomu bula, e tikitiki ni nona saravi na Kalou. Dau vakatara na Kalou meda dau curuma. E levu na ka dredre. Da dau curuma eso na draki veicalati. Ratou lako mai Jerusalemi o Jisu kei ratou na tisaipeli. E dabe toka na cauravou mataboko. Sucu mataboko. Qai ratou kauta sara ga mai na tisaipeli ena iVola Tabu. Baleta na iVola Tabu e kaya, nodra ivalavala ca na qase ena drodrovi ira na gone ena va na itabatamata. Koya ratou taro kina, vakaivolatabu sara ga na taro. O cei valavala ca, o tamana se o tinana, koya e mataboko kina na gone oqo? Qai kaya o Jisu, sega ni valavala ca o koya mada ga oqo, se o tamana se o tinana. Qoka me na vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou ena vukuna. Se kena ibalebale, so na ka e veicalati e yaco tiko, me na saravi kina na Kalou. Tukuna tiko na Roma 8:28, ni sa veivuke na ka kece ga me tara cake kina na nodra vakabauta o ira sa lomana na Kalou. All things works together for good to those who love God according to his purpose. E dua na ka veicalati o yaco tiko mai kina na yakavi edaidai. Ka sa veisautaka vakasauri na Kalou na message, kena ibalebale, koya sa kila sara tiko ga koya ni na saravi na ka o lako curuma tiko na bogi edaidai. O cei e valavala ca, o tamana se o tinana? Qo me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou. Kena iVola Tabu vavalagi, that the works of God might be displayed in him. Na veidredre kece, a na vanua e dau display kina vakavinaka na Kalou. Kau kaya tiko nikua ni bera niu vunau, sa rui ka bibi na bula. Dua na turaga vutuniyau rau a talanoataki tiko vata kei Lasarusa. Tukuni vaqo na italanoa qo ka ni gauna rau sa tacake yani kina. Qai rau dui lako ena yasa ni bula e dodonu me rau lako kina. Lasarusa ena lomasere i Eparama. Na tamata vutuniyau oqo sa lako ki na vanua rarawa. Qai tagi o koya, isa tamaqu Eparama, talai Lasarusa mada ga mai me tonisua ga na vusu ni qaqalo ligana ena wai, me tara na yamequ, au sa mate ena katakata. Na iVola Tabu au vunautaka tiko e vakayalo. Kaya o Jisu, na vosa kece au cavuta e vakayalo ka vu ni bula. Na vakayalo ni tukutuku ya, na liga, qaqalo ni liga sega ni rawa ni tawa kina e dua na wai. Qaqalo ni liga na dusi, na wai o Jisu. Kaya vaqo ka na turaga vutuniyau, me dusi tale mada mai vei au o Jisu. Kila na ka e kaya o Eparama, luvequ, nanuma mai vuravura. Kua ni o vakacalakataka na bogi edaidai. Rawa ni kaya na Kalou, nanuma mai Saqani. Nanuma mai vuniwai. O iko sega ni o yaco mai nikua ni dua e sureti iko se rogoca ni caka na veivakalotutaki, se baleta ni o via lako mai, e dua e vakayarayarataki iko mai. Tukuna o Eparama, na ikeli sa tu qo, sa sega ni rawa ni takoso mai, sega ni rawa tale ga ni keirau na takoso yani. Isa tamaqu, ke sa sega ni rawa ni takoso mai, tukuna ga me ratou lako sobu i vuravura, me lako sobu i vuravura o Lasarusa, lai tukuna vei iratou na wekaqu me ratou kakua ni muria mai na gaunisala. Baleta na cava? Sa calati na bula. Sa rui ka bibi na bula. E lekaleka. Era tukuna na dau ni Vola Tabu, kaya o Jemesa, vaka wale ga na kabu. Rairai ga mai vakalailai, seavu tale yani. Kaya na Kalou vei Aisea, Aisea, vakacegui ira mada na Isireli. Na cava meu vakacegui ira kina? Tukuna vei ira ni sa vaka wale ga na co na tamata. Tuba ga mai se cilava na matanisiga malai, kamira tale yani. Koya vakadomobula sara e kaya na daunisame, vaka ga erau veisau yadra, rau le rua ena bogi. Nomu bula e ka lekaleka. Sega ni ka tudei. Tukuna o Paula vei ira na kai Iperiu, o koya oqo dodonu meda na vakanananu vakalevu na ka eda rogoca. De dua na siga ena yali tani kina vei keda. Ke sa tukuni ni na saumi vakadodonu na ivalavala ca kei na talaidredre kece ga ni tamata, eda na bula rawa vakaevei kevaka eda vakaweleweletaka na bula levu oqo? Na veika kece e lako curuma na nomu bula, e vakatara na Kalou me na saravi kina o koya. Dua na ka na kamikamica ni Kalou. Yakavi nikua ni keitou sa via masulaki tiko, au kaya vei luvena, biuta i daliga i tamamu na talevoni me rogoca o koya na noqu qaqa ni masu. Sa veitarataravaitaka ga na noqu cavuta na yaca i Jisu. Oti au sa qai vosa vei luvena, vakacava? Io, au sa vakila, au sa raica ni sa veisau na respond nei tamaqu. Kaya o koya, na tamamu ena bula kevaka ga dou vakabauti Jisu. Dua na ka na levu ni osooso. Sa tukuni tiko vei au talatala qase Save, tou vinakata na sa qai gadrevi na veivakalotutaki mai Saqani, mai vuniwai. Au kaya, dou tuvalaka ga nomudou ituvatuva. O yau na qai cakacakataki au ga ni loma. Kevaka dou waraka na noqu galala, sega, sa osooso tu ga. Ia qo na gauna donu sara ga, sega ni baleta niu galala. Qo na nona gauna donu na Kalou ka kauta tiko mai vei iko na bula. Au sa kaya, au raica e dua na raraba ni lako mai cake, qai mai tara na qele, qai kacabote, qai cici kina veikorokoro. Na bula sa dolava na Kalou na kena katuba. Tukuna tiko o Jisu, qo me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou. Ia na turaga vutuniyau kau talanoataka tiko ya, tukuni vaqo na kena italanoa, a sa dua na tamata vutuniyau, vakaisulu ena isulu lokaloka lineni matailalai, marau vakalevu ena veisiga kece ga ni nona bula. Na veisekodi kece e marautaka o koya nona bula, qai sega ni kauwaitaka na bula ni lekaleka. Kaya na iVola Tabu, a sa mate na tamata vutuniyau ka bulu. Mate tale ga o Lasarusa. Sega ni volai ni bulu. Au kila ga ni sega ni bulu. Baleta sa sega mada ni dua e kauwaitaka tu na nona bula. O cei me qai kauwaitaka na nona mate? Sega ni bibi na vuravura oqo. Baleta na biu tu mai, se o bulu se sega ni o bulu. Na ka bibi na bula ni cava na ilakolako oqo. Levu na sikini era vakarautaka na cauravou, goneyalewa. Levu tale ga na meke era mai meketaka tiko na bula. Qai lai tagi tiko o koya na italanoa ya, a sega ni talanoa vakaibalebale. A talanoa sara ga mai talanoataka o Jisu. Baleta na iVola Tabu kevaka e talanoa vakaibalebale, ena sega ni cavuti e dua na yaca. Ia ke sa cavuti na yaca, a na italanoa dina. Vaka tu ga dua na italanoa vakaibalebale oqo, dua na kai Samaria, dua na kai Jutia, lako mai Jutia, lako i Jeriko, ra qai ra vabosuti koya na daubutako. Lako mai dua na bete, dua na Livai, rau lako siviti koya, dua na kai Samaria, dua lako. E sega ni cavuti na yaca. Ia oqo sa cavuti sara ga Lasarusa, sa cavuti o Eparama. E italanoa dina. Na veika lako curuma na nomu bula, e dau via saravi kina na kaukauwa ni Kalou. Ia dau qai tiki ni noda bula tu na tamata, na vanua sa cava kina na tamata se vuniwai, sa da nanuma ni sa i koya sara ga na icavacava. Tukuna o ratou na tisaipeli, o cei valavala ca, o tamana se o tinana, koya e mataboko tu kina na gone qo? Tukuna o Jisu, sega ni o tamana se o tinana se na cauravou mada ga qo. Qo me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou. Dua na ka o lako rawa mai kina, o lako mai kina na bogi edaidai, e via display tiko kina na Kalou. Dua na ka dau da vakaloloma kina na kai Viti, ni da dau vuni tu ena loma ni bai ni noda dredre. Da dau vuni tu ena loma ni bai ni noda leqa. Da via vakaraitaka tu ni vinaka tu, totoka tu. Ia na leqa e tiko. Ni o sa lako mai vua na Kalou, kua ni o vunitaka na nomu leqa. Baleta na cava? E lailai na nomu kilai iko, e levu na nona kilai iko na Kalou. Koya e kila sara ga na nomu buli, kila na nomu sucu, kila na veikalawa, veisekodi taucoko ni nomu bula, kila tale ga o koya na siga o na biuta kina na vuravura oqo. E matata tiko vei koya. Me vaka na nona kila na cauravou ya, e vakatara me sucu mataboko, me rawa ni mai saravi kina na kaukauwa ni Kalou. Se bera vakadua ni qaqa na tevoro, se bera tale ga ni qaqa vakadua na tamata, se qaqa tiko ga na Kalou. Vica na ka au via wasea ena bogi ni siga daidai. Au kaya tiko ni noda ulutaga tiko ni vunau, na ka kece e tara na nomu bula, ena saravi kina na Kalou. Veika kece sara e tara na nomu bula, ena saravi kina na Kalou. Kila ni dua na cauravou ga na koro qoka, e sauma o koya na noqu vodovodo masi. A mataboko na gone qo. Keitou a tiko mai Labasa, sa lako mai tale ga Save. Sa lai masulaki masi mada. Sa boko tu na matana. Keitou sa lako ena loma ni vale ya. A dave toka, a lai koma o masi. Sa raica ni sa lako dina tu mai dua na mataboko. Sa mai dabe toka na seti. Sa tukuna vei koya, masi, na oti ga na masu qo sa na rai. Iko na rai ga nikua. Sa raica ni sa turu na wai ni matana. Masi, dou vakarorogo tiko beka mai Australia. Kalou na vakalougatataki iko. Cavuka ga na masu. O qai dodoka yani na liga me lululu. Na dodo mai na liga i masi keirau sa lululu. Baleta na ka kece e yaco ki na nomu bula, e via saravi tiko kina na Kalou. Koya e sega ni dua na nona icavacava. Tukuna vaqo ko Meri kei Marica, rau kaya vei Jisu, ke o ni a tiko eke, ke a sega ni ciba na ganei keirau. Se rau via tukuna, kemuni ni rawa ni cakacaka mana ga ni se bula tiko. Ko sa bogi va. Ke o ni a tiko, baleta rau a raica tiko rau ni tiko o Jisu e tucake na lokiloki. E vosa na galu. Ia qo sa mate. Kaya o Jisu vei rau, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o drau vakabauta. O koya ena tucake tale. Io Turaga, keirau kila ni na tucake tale ena siga mai muri. Sega. Koya sa vakabauti au, kevaka e mate ena bula ga, ke bula ena sega sara ni mate. Ra kaya mai o ira na tui Pecania, sa bona na yagona, sa bogi va. Au dau talanoataka tiko ni dua na tamata e cavuka nona icegu, na imatai ni ka ena bula na bacteria. Na ka me cakava na bacteria me vakarusa na yago, to decompose the body. Va na siga sa donu ni qai mate dua na tamata me bogi va, sa bona dina na yagona, sa kasere tale ga, baleta ni sa yavala na bacteria. Ia na siga ya, ena dela ni bulabula ya qai kaci o Jisu, Lasarusa! Mate kece na bacteria, yavala kece, pamu tale na uto, yavala kece tale na nave, ko na yago sa karusa tu ya, sa semasema kece, ena rogo ga ni vosa ya, Lasarusa! Tucake mai. Ni o na lako ena ibulubulu kei Lasarusa, e 30 na ikabakaba sobu. Qai lai davo tu mai kea o Lasarusa. Ira na Isireli ni ra mate, ira sega ni biu ena kedra kisi. O ira vivi cake ga mai na uludra. Vakadua sobu na ivivi na isulu ya, vesu vata na ligana ruarua kei na tolona. Yavana ruarua, sa qai biu na nodra qaravatu. Vesu tu vaya o Lasarusa, qai kaci o Jisu, Lasarusa, tucake mai. Kena vavalagi, Lazarus, come forth. Qai taubale mai o Lasarusa ena 30 na ikabakaba ya, kabata cake mai, sa mai yaco i cake, rogoca. Sa qai kaya o Jisu, dou qai sereki koya. Koya sa taubale oti, qai sereki i muri. Baleta me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou. That the works of God might be displayed in him. Vakamuria kece na technology ena vuravura. Vakataroga na kena power. Me dua sa vesu me qai taubale. Sega, ena sereki rawa qai taubale. Ia ni saravi o Jisu, sa taubale oti, sa kabata oti na ikabakaba, qai sereki. Na power ya ena cakava ena bogi edaidai. Koya ena sereki iko. Koya ena vakabulai iko. Koya ena dolava vei iko e dua na katuba. Sega ni dua na tamata ena sogota. Dua na ka e vakaciciva noqu vakasama. Na kaci ya. Lasarusa. Rogo tale na daliga i Lasarusa, yadra na matana, na dua ga na sekodi, sa taucoko tale tu o Lasarusa. Tucake mai. Qai taubale cake yani o koya. Sega ni qai, sega macala vei au na vosa vakasaqani. Na yacana vei keitou na gera. A cava na yacana i ke? Qori so'e. So'e ca'e. Vinaka vakalevu. Dua na siga au vunau tiko ga mai Wailevu, Wailevu ga i Savusavu. Au sa qai talanoataka vei ira dua na dakai, au sotia. Dua na dakai tiko na mataivalu na yacana na M72 rocket launcher. Au qai tukuna vei ira, na dakai qo e vaka ga na de rua. Au sa qai kila au vunau tiko i Wailevu qo. Ni kila na de rua? Sega ni dua e tavosa tu mai dua na ka me vakataka na so'e. Sa qai kila o e dua tani na yacana. Okay. So na vakamacala, de rua qo, dua na iyaragi ni nodra meke na qase i liu. Dau dua na bitu, qai musu me tadola na gusuna i cake, qai sega ni tadola na yasana i ra. Na gauna ni nodra meke ra qai tukia tiko na bitu ya. Du, du, me vaka me music tu ni nodra meke. Ya na yacana na de rua. Na cava na yacana i Wailevu? Tukuna mai ira vei au, na de rua. Au kaya, o ni sa vakaberaberataka sara ga na ivunau qo. Ia sa totolo sara tiko Saqani. Na so'e. Qai so'e yarayara mai o Ea. E sega ni gera tale mai se so'e mai. E taubale sara tu ga mai vakavinaka i cake. 30 na ikabakaba. Yaco i kea qai kaya o Jisu, dou qai sereki koya. Se via kaya o Jisu, na pawa ga e tiko vei au qo me vesu tu, taubale. Saravi kina na kaukauwa ni Kalou. Kemuni na veiwekani, se bera ni veisau na kaukauwa ya. Sa qai toso cake ga mai na kaukauwa ena 2000 vakacaca na yabaki sa oti, sa ra vaka 2000 vakacacataki tale ga na kena pawa. Na vakatau sara ga vei iko nomu vakila na pawa ya me yaco kina nomu bula kevaka o vakabauta. Kaya o Jisu vei rau o Meri, o Marica, drau na raica ga na kaukauwa ni Kalou kevaka drau vakabauta. Talanoataka vei au o Yonggi Cho. 1993, e caka dua na Festival of Praise i Viti. Ka ra mai vunau na speaker lelevu mai valagi, Reinhard Bonnke, David Yonggi Cho. Au qai mai amabera nei Yonggi Cho. Rau dau lako vata. A se Prime Minister tiko na Rabuka. Lako ena otela. Lesu mai. Qai talanoataka koya vei au dua na italanoa. O yau, niu dau masulaka e dua na tamata tauvimate, meu kaila tiko o yau na masu, o koya tale ga me kaila tiko. Kau sa vunauca tiko o yau na yalo ni mate oya, koya me kaila vaka tiko ga e dua na ka, "Lord, I believe, Lord, I believe, Lord, I believe." Tukuna o koya qai masulaka e dua na turaga. Sa masu tiko, sa vunauca na mate vata koya, koya i cake, "Lord, I believe, Lord, I believe." Au sa vakila sara ga ni sa vakarau sereki koya o Jisu. Qai kurabui ga ni sa vakaevei koya, "Oh, I don't believe." Qai cokataki koya o Yonggi Cho. Rau mate vata kei na mate tauvi iko tu qori. Niu sa tukuna tiko nikua, na ka e lako curuma tiko na nomu bula, me na saravi kina na Kalou. Iko mo na sa na vakadeitaka tiko ga, "Yes, I believe." Baleta na sega ni cakacaka na Kalou na noqu ivunau. Koya na cakacaka sara ga ena vakabauta tiko qori vei iko. Na Kalou ena cakava ga e dua na ka nikua vei iko. Vinakata na milioni na dola nikua. Na baqe kece i vuravura sa tu ena loma ni rara oqo. Sa leqa tiko na nomu kidney, nomu uto, sega tiko ni o vakaluveni, na valenibula kece i vuravura sa dabe tu ena loma ni rara oqo. Vakatau ga na nomu vakabauta. Kena yakavi sara ga nikua. Au tovolea meu sarava na iyaloyalo ni cauravou oqo kei na nona rogoca na ka eratou taroga na tisaipeli. Ka e condemn-taka sara ga na nona bula. O cei valavala ca? O tamana se o tinana, ko e mataboko tu kina na gone oqo. Sa na vakatataro na cauravou ko sobo. Cava beka o mai va tu kina oqo? Au se dau ka lailai, au sa dau rogoca tiko dua na sere vei iratou na Cripple Serenaders. Qo dua na matasere ni Zoom. Qai ratou seretaka tiko dua na mataboko. Qai va tu qo na qaqa ni sere, "Isa Turaga, na cava beka noqu cala? O ni buli au meu dredrevaki mai vei ira na tamata." Dua na ka na gauna sa mai kila kina na Kalou, dua na ka na kena mosi vei au na qaqa ni sere ya. Baleta na Kalou sega ni bulia e dua na ivakalasa. Koya e cakava ga e dua na ka me na saravi kina o koya. Tiko na loma ni rara oqo na Kalou oqo. Na nona takoso tiko mai Jerusalemi na siga, na mataqali pawa sara ga ni takoso ya e takoso tiko kina i vuniwai na bogi ni siga daidai. Ni sa dau takoso na Kalou, koya e kila koya na leqa e tiko vei iko. Ia ke sa takoso tiko nomu bula na bogi daidai, cakava nikua e dua na ka. Tukuna vaqo na iVola Tabu, qai taura koya na soso, qai kasivita, qai boroya na mata ni cauravou oqo. Qai tukuna vua, lai tavoya i Sailoama. Na sisili ya sega ni yacana o Sailoama. Ya na mataniwai mai Esekaia. Na gauna e tui kina o Esekaia, ni sega tu na wai i Jerusalemi, koya qai tanalataka mai o koya, cakava koya dua na tanala mai na uciwai o Kisoni. Ko na uciwai vakamatei ira kina na parofita nei Peali o Ilaija. Qai kauta mai o koya na uciwai oya, qai biuta mai na tanala. Me lako sara mai vakadua i Jerusalemi. Mataniwai mai Esekaia. Ia qai tukuna o Jisu, lai tavoya i Sailoama. Se boko tu na matana, ena vosa vakaIperiu, Sailoama, na kena ibalebale ga, sa takali. Se via tukuna vaqo o Jisu, ni o cakava ga na ka au kaya, sa na takali na mataboko qori. Na veigauna kece e dau via cakava na Kalou e dua na veivakurabuitaki, ena tiko tale ga na nomu yasana mo na cakava o iko. You have a part to play. You must play your part. Se dau vakatokai tiko mai Vola Tabu, the effort demand. Dau demand-taka o koya me dua tale ga na ka mo na cakava mai. Baleta me rawa ni saravi kina na nomu vakabauta. Laki tavoya i Sailoama. Qai vaqo na iVola Tabu, a sa lako ka tavoya ka tale mai, a sa rai rawa. Na qai boroya o Jisu na soso i matana, sa lai tavoya, sega ni qai vaka mai qo o koya. Turaga, o yau mataboko. Au sega ni kila meu yaco vakacava i Sailoama. Se Turaga, e tiko i vei o Sailoama? Se kaya o koya, Turaga, au se bera rogoca vakadua me dua e boro ga na soso i matana, sa rai. Sega ni qai cavuta na cauravou oqo na ka ni Vola Tabu. A sa tu cake, ka lako, ka tavoya, ka tale mai, a sa rai rawa. Baleta na kena toso na yavana, nona donumaka o koya na gaunisala donu, e tiko ga na loma ni bai ni nona cakacakataka na vosa ni Kalou ena nona vakabauta. Au dau talanoataka tiko dua na turaga ni Vanua Levu, au rogoca na kena italanoa, sega ni caka lava i Vanua Levu i vei. Sega ni Saqani, dua ga i Vanua Levu. Sa yacana tu o Kerea. Na ti, tu qori na Koriniti, Kerea. Na isevuni, tu ga qori matamu, Kerea. Na suka, qori tu sara tu ga qori matamu, o tara ga mai, dodo ga mai ligamu o tara, Kerea. Sa sova ga na suka i gusuna. Na lako mai vei Jisu, a sega i kea na Kerea. E demand-taka ga i kea na cakava. Na vakabauta e sega na cakacaka, e mate. O iko na bula nikua, tauvimate. 100% na nomu na bula. Sega ni o bula vata kina mataka, e kaya na Joni 10:10, e au lako mai me rawa na bula, bula e rawa vakalevu sara. Sa vakarorogo tiko mai valagi na Kalou ena sotavi iko na bogi edaidai. Au vunau tiko ga na stadium ena vica na yabaki sa oti. Dua na marama tiko mai Amerika e tauvi iko tu na kensa ni sucu. Sa tukuni vei iko na nona mate, na Kalou na vakabulai iko nikua. Qai lai check-taki na mataka na marama ya. Sa yali vakadua na kensa. Baleta na cava? A ciqoma ga ena vakabauta na message. Au sega ni kilai koya. Au sega tale ga ni kila se tiko e se i Amerika cava. Na ka ga au kila, koya e cakacakataka na vakabauta. Na ka e lako curuma tiko nomu bula, dua na ka e veisaravi tiko kina na Kalou. Iko mo na vakabauta na bogi edaidai. Au a talanoataka tiko na bogi niu a paralasi. Sa ratou ono na vuniwai. Ratou sa vakadeitaka paralasi, baleta sa vuca na suitui ni dakuqu. Noqu vakasama sa vaka e vakaio, baleta niu se gone lailai, e dua tiko ga na kequ mate, na mosi ni daku. Sa vaka e ciqoma noqu vakasama. De rairai na mate koya e tauvi au tiko mai niu se gone sa qai mai vuca kina oqo na suitu ni dakuqu. Ratou kurabuitaka mada ga noqu matavuvale niu curu rawa na mataivalu. Baleta na kequ mate na mosi ni daku. Ia na gauna sa ratou tukuna kina vei au na vuniwai, au sa kau i vale, au sa lai davo tu i vale. Au sa vakadeitaka na noqu vakabauta. Au kaya vei iratou na veitinani, dou tabaki au niu paralasi tu, dou biuta na Facebook. Dou biuta tale ga na Facebook niu sa tu na wheelchair. Dou na tabaki au tale niu sa tu cake na itutu ni vunau. Ka5 ni siga ni vula o Maji, 2020. Qai ratou baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i Valesili. Au sa tu cake tu ena yasa ni loga. Dina na ka eratou kaya na vuniwai na nodratou vatagedegede ni vuli. Ia e dua tani ga na ka e kila tiko na Kalou me baleti keda. Na veika kece e yaco kina na noda bula, ena saravi dina ga kina na Kalou. Koya sa saravi na mate nei Lasarusa, saravi na kena muduki na idavedave ni dra vua na turu ni drabalavu, saravi na yaloka ni matavo i Patimeo, saravi tale ga o koya ena nona vakabulai ira na vukavuka, saravi na curumi tevoro mai Katara, na ka lelevu taucoko. Sa biuta tu vakaivolatabu o koya me da raica ni qo na ka e rawa ni cakava na Kalou. Na luvena, na luveni dredre, o lako curuma tiko qori iko. Kasubidi lailai. Sega ni dredre kina vua na Kalou na nona sotavi iko na bogi nikua. Ka ga o cakava nikua, biuta dua na vakatulewa. Au lako yani i Lautoka, veimasulaki tiko i Lautoka, na gauna ra sa kau mai kina qai mai duri tu dua na marama vata na luvena. Tukuna o koya, isa talatala, na luvequ qoka sa kalasi 1/3, sega ni vola rawa tu na yacana. Koya gone ulu malumalumu, se vaka tu ga au sa biuta tavia tani na liga i tinana. Au tagutuva sara ga na curse, koya lako tiko mai vei ira na qasenivuli, vei tinana, qai release-taka na blessing. Yabaki ya, veitarogi o koya, matai sara ga na nona kalasi. Me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou. Kena yakavi sara ga edaidai. Kakua ni o nanuma ni o tiko vakacalaka. Au sa kaya na bogi, rua na ka e sega ni dau laurai ena loma ni bai ni Kalou. Matai, koya sega ni Kalou dau vakacalaka. Sega ni dua na vakacalaka e yaco tiko qo. Kena ikarua, koya sega ni Kalou dau vakatovotovo. Sega tale ga ni dua na vakatovotovo e yaco tiko ena bogi edaidai. Ni qai lako tiko yani na ivunau qoka, na Kalou sa tekivu yavalati iko tiko. So na gone yalewa ni tiko na bogi edaidai, ni sa vakila ni sa butu sevata tiko. Kemuni kece na dau kana marijuana, na bogi nikua na nomuni bogi vei Jisu. Ka vaka sega, iko na yaco na Saint Giles. Au vunau tiko mai Raiwai. Dua na cauravou voli tiko na Auckland University. Sereki mai o koya, ia cauravou dau kana marona. Au kacivi koya. Lako mai ni se bera ni leqa nomu qavokavoka. Koya qai nanuma. Koya e vuli tiko na university, sega ni rawa ni ca na nona qavokavoka. Oti ga e rua na macawa sa vorolaka na iyaya e tu na loma ni nodratou vale. Se tiko ga na Saint Giles me yacova oqo. Na Kalou e takoso tiko nikua vei kemuni na dau kana marijuana. Kila na marijuana? Ya na loma ni bai ni Nepukanesa. Koya na gauna sa kasitaki mai kina vua na Kalou, e kena kakana ga na co. Ni sa kania tu o koya na co, na drau ni uluna sa tara tu na co. Na taukuku ni ligana sa vaka na ikeli. Sa cata kece o koya na menu kece ga, panikeke, na tavioka, sa maleka ga vei koya na co. Vitu na yabaki na sega ni toothbrush. A sa vulavula, lai yellow, lai green, lai dark green. Naba tina. Baleta na cava? Na co. Ni gauna ga sa kania kina na co o Nepukanesa, sa veisautaki sara ga me kila. Koya sa sega ni tu vata kei ira na ka manoa, sa tu vata sara tu ga kei ira na bulumakau kila. Bulumakau kila na tavidi kece e yavala kina o koya. Dua na cauravou dau volitaki drugs mai Tavuki, na gauna sa soli bula kina qai tukuna vaqo o koya, talatala. Qai talanoataka o koya, na bogi, nanuma ga o watiqu niu lai gunu yaqona. Sega. Lako mai o koya dua na fiver, nona fiver ga o koya, 70 horsepower. Yaco ga mai na Vatuwaqa, kolotaka cake o koya na plastic marijuana, vuka sobu mai vua dua na 30 na udolu. Qai kila ga o watina ni lai volitaki marijuana, ni sa solia vua 5 na udolu o watina. Lako mada lai volivoli vunisea. Qai vaqo o koya, talatala. Na veirorogo kece. Ni rogo na lori, au nanuma ni lori ni ovisa. Ni rogo na waqa, au nanuma ni waqa ni ovisa. Ni so e veitalanoa mai me ra lako ga na iteitei, au nanuma ni ovisa. Baleta na cava? Na kila. Lako mai vei Jisu na bogi nikua. Kalou na vakavinaka. Kila, ni dua na tamata sagai koya tiko na tevoro, e dua na ka vinaka e tiko i liu. Tevoro sega ni dau vasaga na ka ca, vasaga na ka vinaka. Cauravou, goneyalewa, lako mai. Dua na vinaka e tiko i liu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Sa tukuna tiko na turaga ni ovisa, ni sega ni dua tale na iwali ni marijuana se drugs, na Kalou duadua ga. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Turaga, o cei ivalavala ca, o tamana se o tinana? Sega, qo me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou. That the works of God might be displayed in him, or might be manifest in him. Kalou via cakava e dua na ka levu ena nomu bula. Me vaka au sa talanoataka oti tiko. Dua na gauna, au a tu ga dua na vanua buto. Na vakatulewa au a biuta. Sa vakalougatataki na noqu bula na Turaga me yacova mai na yakavi edaidai. Au sega ni kila na vanua cava ena laveti iko cake kina na Kalou. Kalou e tabu vua me dua na tamata me buina. Tukuna o koya na iVakarua 28, eda na uluna ka da na sega ni buina. Da na tiko i ca, i cake, da na sega ni tiko i ra. O na dau soli ka, o na sega ga ni o kere ka. Ia kevaka o vakatulewa me cakava nikua na Kalou na ka e via cakava, ko e kauti iko mai kina na bogi edaidai. Kakua sara ni o nanuma ni o tiko vakacalaka, se o lako mai nikua mo mai vakarorogo. E dua dina na ka e kauti iko tiko mai kina na Kalou. Cakava e dua na vakatulewa ena yakavi nikua. Ena vakalougatataki iko na Turaga. Levu na backslide ni vakarorogo tiko na bogi edaidai, ni lako mai vei Jisu. Au tukuna vua dua na cauravou mai Tamavua, backslide o koya. Lesu totolo vei Jisu. Talatala, au na qai lesu. Au sa saga tiko meu lesu. Rua na macawa, au lako yani meu lai veisiko valenibula. Sa kele mai dua na keria. Ra cici na tamata me ra lai raica na cava tiko loma ni keria. Au qai kila, dua beka e coqa. Au cici yani o yau meu lai raica tale ga. Sa lave mai na cauravou oqo sa mate mai. Sa qai vakasamataka, isa, au sa domo dina ni Kalou vua na cauravou ya. Au a talanoataka tiko na bogi. Dua keirau veitacini, keirau curu vata na mataivalu. Keirau sota mai vei MHCC mai Tamavua. MH Super Fresh. Keirau sa veitalanoa tiko, au kaya vei koya, kua ni o raica ni daru veitacini, kua tale ga ni o raica ni daru a curu vata na mataivalu. O yau na tamata ni Kalou. Dua na ka o via cakava tiko, kakua ni cakava. Au raica ni sa drodro na wai ni matana. Drodro na wai ni matana, a sega ni vakatulewataka kina o koya me veisautaka na nona vakasama. Siga Moniti ga labata o koya e dua na gone yalewa. Au sa lai vosa tu vua na siga matai ni nona veilewai, sa tagi toka, isa. Meu a rogoca ga na ka o tukuna vei au. Sa bera. Bera Jim, sa bera kece. A coqa, io, sega ni dua na leqa, se bula tiko. Kalou rawa ni dolava tale vei iko e dua na katuba levu. Nikua na bogi, au vakatoka the night of opportunity. You must grab that opportunity. Kalou na dolava vei iko e dua na katuba, sega ni dua na tamata na sogota. Me vaka ga cakava vei au, au tu vavanua. Dau basa, 7 na yabaki noqu basa tu. Na makete, teitei, volivolitaki. Oya sega ni dua kina na daubasa e volitaki au, e lawakitaki au. Ira kece na lawaki kece ni basa au kila vakavinaka o yau. Na ituvatuva ni tavioka. Na irairai tale ga ni tavioka. Rairai ni dalo. So na tavioka dau tukuna tiko neitou tuirara mai Navua. Se tiko na lotu Wesele mai Navua. Neitou tuirara tukuna o koya na tavioka qo tolu na kena disi. Sova na matai ni disi, sisi, vakamalumutaki koya na ikarua ni disi, qai lai tawa vua na ikatolu ni disi. Kena ibalebale ka dralo o koya. Au nanuma ni sa i koya na noqu icavacava. Dua na gauna au lesu tiko mai Merika, meu mai rua ga na siga e vitu meu lako Australia. Ratou na veitinani ratou tiko kece mai Niusiladi. Ratou vuli tiko mai Niusiladi na gone. Au cakacaka tu i valenivolavola, sa 11 na kaloko na bogi, au lako sobu mai, au raici ira duri tu, tau tu na uca, a sa ni makete, au kele yani, ni sa vakayakavi. So e kila au, so sega ni kilai au. Mai vodo mai rua. Volia mai 500 vakacacanaka ni barbecue. A yaduataki ira. Ni bera ga ni da masu, au via talanoataka vei kemuni e dua na italanoa. Kila na ruku ni teveli ni moce tiko kina qori? Qori na noqu idavodavo ena 7 na yabaki. Au qai vakatulewataka meu lako na nona yasana na Kalou. Au kila vakavinaka na idavodavo qori. Sa na vakatau tiko ga na nomu vakatulewa. Ke o nanuma ni sa cava koso na vuli, talanoataka tiko turaga na ovisa, dau cauri tu ga i ke. Ka kece ena dau tekivu ena vakatulewa. Everything starts with a decision. Au sa kaya na bogi, na Kalou e tu vua na pawa me sereki iko, vakalougatataki iko, vakabulai iko. Dua ga na ka e sega ni rawa ni siova na Kalou, nomu vakatulewa. Baleta me kakua ni cala kina o koya mai na ka o lako curuma. Vakatulewa na bogi edaidai. Kaya o Mosese, sa tauca e matamuni na bula, na mate, veivinakati, na veicudruvi. Kaya o koya, digitaka na bula, choose life. Ka bibi na bula. E ka bibi na bula. Sega ni balavu. Sega tale ga ni dei ke, sega ni da na tu vakadua i Saqani. Da na vaqara tale tiko e dua na koro e muri mai. Au sa via vakacavara tiko na ivunau oqo ena bogi edaidai. Au kaya tiko na ka kece e tara na nomu bula, ena saravi kina na kaukauwa ni Kalou. Dua na ka na kaukauwa ni Kalou. Na kaukauwa ni Kalou e batabata na yameyame ni buka mai Papiloni. Ratou meketaka tiko na cauravou, bese ni cuva. Baleta ni ratou vakatulewataka, e vakatara na Kalou me kua ni veisautaka na vakasama se na vakatulewa nei Nepukanesa. Na Kalou rawa ni veisautaka me lomani ratou, okay, dou kua ni bala na lovo. Se na Kalou rawa ni vakatauca e dua na uca me bokoca na lovo. Vakatara kece na Kalou ya, dou curuma me na cava? Me rawa ni qai lai saravi na Kalou ena loma ni lovo ni bukawaqa. Me ratou yaco sara ga ki na vanua koya e nanuma o Nepukanesa ni na saravi kina na nona kaukauwa, ke a qai lai saravi kina na kaukauwa ni Kalou. Sega li ni le tolu tou baleta na lovo? Io, kemuni na tui, e tolu. Qo ratou sa le va. Kena ikava sa vaka na irairai ni Luve ni Kalou. Saravi ena loma ni qara ni laioni, kolotaki o Taniela, ka kece a vakatara na Kalou. De dua beka na yameyame o curuma tiko na bogi edaidai, via saravi tiko e keri na Kalou. Turaga, o cei e valavala ca, tamana se o tinana? Sega qo me vakatakilai ga kina na kaukauwa ni Kalou. That the works of God might be displayed in him. Na display qo, dau caka na yada senitoa, ra dau yadua na vale laca lelevu, ira na firm ni volitaki motoka. Rawa ni kaya mada Eskom Autos. Na biuta kea ko na Prado. Biuta kea na Toyota Corolla, Hilux. Via demotaka o koya. Qo ga o keitou na firm, neitou na brand qo. Keitou display taka tiko. Ni via display na Kalou, se via tukuna o koya, o yau ga e tiko vei au na ka o vaqara tiko qori. Sega tale ni dua e tiko vua. Ko tukuna kina o koya, that the works of God might be displayed in him. Se via kaya o koya vei iratou na tisaipeli, na nona mataboko ya, au na display nikua mo solia vua e dua na yaloka ni mata vou. Dua na ka na totoka ni Kalou ni dau saravi ena veika eda lako curuma. Rua na gone yalewa drau tiko i ke na bogi daidai, e mavoa tiko na yalomudrau. Dua beka na veivosaki vata na cauravou, sa withdraw. Sa mavoa tiko na yalo. Na tevoro ena kauti kemudrau toka vakamalua me yaco ki na mate. Drau lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Tolu na turaga dau vakarorogo tiko mai, e tu na nomudou kisi ni veilewai mai valagi. O iko vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Sa kilai tiko ni o na deport-taki mai Viti. Au tukuna vei iko na mata ni Kalou na bogi daidai, ke o vakatulewa nikua mo solia nomu bula vei Jisu, na saravi na Kalou, na sega ni na vakasukai mai Viti, na Kalou ena dolava vei iko na pepa ni lewe ni vanua o tiko kina qori. Ka ga o cakava, vakatara me saravi na Kalou ena ka o lako curuma. Levu sara na leqa lelevu vei kemuni na vakarorogo tu mai. Mate ni suka, na cegu oca, mate ni batabata, tubu ni dra, mosi ni ulu. Vica na marama ni vakarorogo tiko mai na bogi daidai, sa rua na macawa vakacaca na mosi ni ulu. Kalou na vakaraitaki koya na bogi ni siga daidai. Na taro ga au via taroga na bogi nikua. O na via kauta lesu tale na dredre qori, se o vinakata me sa mai biu i ke na bogi daidai? Koya sa tukuna tiko ni o lako mai vua, ena colata o koya nomu icolacola, ena solia vei iko o koya na nona vakacegu. Ni o lako mai vua, ena valuta o koya na nomu ivalu, ena nomu na nona qaqa. Ia na vakatau tiko na nomu vakatulewa ena bogi nikua. So na mate, tu na dra balavu, mate ni milamila, ni tiko na bogi daidai. Lako mai vei Jisu. Gauna sa rai kina, sa vakarau cava na ivunau oqo. Na gauna e rai kina na mataboko oqo, ra qai kaya na Farisi vei rau na tamana kei tinana, luvemudrau dina? Io. E rai mada vakacava o koya? O koya sa yalomatua, dou tarogi koya ga. Rau leqataka de rau qai na sogo mai valenilotu. Ra qai tarogi koya, ei, o cei a vakabulai iko? O Jisu. Ra qai kaya, vakarokorokotaka na Kalou na tamata qori, na tamata ivalavala ca. Kaya o koya, au sega ni kila ivalavala ca se ivalavala dodonu. Na ka ga au a kila, au a mataboko e liu. Nikua au sa rai rawa. Rawa ni o biuta na vakatutusa ya, na ka o lako curuma tiko mai, sa na mai veisau ena bogi daidai. Ka kece o lako curuma, e vakatara na Kalou me rawa ni saravi kina na nona kaukauwa. O cei ivalavala ca, turaga, tamana se o tinana? Se qo me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou. Na vuravura oqo se saravi tiko ga kina na kaukauwa ni Kalou. Ia na kaukauwa ya me kauti iko ga kina na bula. Ko kaya tiko, e ka bibi na bula. Da cuva ena masu. Au sa via vunau vakabalavu, na yaloqu sa vosa kina na Yalo Tabu. Cegu me rawa niu cakava na ka au kauti ira mai kina ena bogi daidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na bogi nikua. O ni vakatara na loma ni koro vinaka oqo kei vuniwai, mo ni mai saravi kina na Kalou. So era colata galugalu tiko ga mai na dredre, ka ra vunitaka matua tu na ivesu e vesuki ira kei na mate e tarai ira tu. Ia o ni sa takoso na bogi daidai, ni lailai na neimami kilai keimami. E levu na nomuni kilai keimami na Kalou. Mai valagi era vakarorogo mai baleta ni o ni a vakayarayarataki ira mai me ra mai rogoca na domomuni. Tamaqu, au sa boletaki kemuni oti, niu kila ni o kemuni ga na Kalou dina, na iwali ni leqa, na isau ni vakatataro, na wainimate ni veimataqali mate kece ga. Ni vakaraitaki kemuni ena bogi daidai me ra sarava ni o ni se bera vakadua ni bau veisau. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Vakarau na veisureti. Ni bera tiko na veisureti. 1986. A vakauti au na lotu e Sele meu lai vulica na veivakalotutaki. Vulica sara mai vakamatailalai. Au lesu mai, au sa mai cicivaka tu na veivakalotutaki lelevu ena loma ni lotu e Sele. Veivakalotutaki au vulica, au rawa ni droini ga, lesu na yalo vua na Kalou. Sketching the gospel. Sa dua na ka na noqu dokadoka. 1987 tiko ga na mataivalu. Sa lako na ilakolako meu sa lai veiqaravi i Lepanoni. Dua na mataka lailai au suka tiko mai na yadra. Gauna sa curu kina na loma ni noqu rumu. Sa vivigi na vuravura me vaka ni tutuvi, au sa raica na siga e lesu mai kina o Jisu. Au sa raici ira na tamata vakabulai era sa lako cake veitata kei Jisu ena o. Au sa kila o yau dua na dauniveivakalotutaki, au na lako cake tale ga. Qo i vakasama ni ra sega ni vakatabadra. Dua beka na kaukauwa e dreti ira cake de ra lade, qai kauti ira na kaukauwa, qo i lade. Au lade, au sega ni qai lako cake, au qai lako sobu. Au qai lako i eli. O eli e sega ni vanua meda veitalanoataka. Au se bera ni yaco i eli, sa tarai, karua ga ni dua sa sova tu noqu gacagaca, dua na kuro wai katakata. Sa Turaga, au sega ni rawata. Qai tauri au e dua na liga, qai tukuna, rua na ka au sega ni rawata kina na bula, matai, tamata tematemaki rawarawa, kei na karua, tamata yalo kaukauwa. Na yalo kaukauwa, sega ni mo vacuka e dua na tamata me davo. Yalo kaukauwa ni kaya na vosa ni Kalou tabu qai vakatara. Kemuni na veiwekani, au raici eli na qalo e lako tiko i kea. Sega ni qalo va na uciwai dranu se uciwai tui se uciwai katakata. Era qalova tiko na yameyame ni buka. Au raica e dua na turaga keirau a sotia vata se bula tiko, sa qalo tu i loma ya. Koya tiko kina mai Saineai. Koya dua na dauvunau kaukauwa. Oti ga au sa taura talevoni, au qiriti koya. Vakacava tiko iko? Sega, au vinaka tiko. Au raici iko mai eli. De o tadra? Sega niu tadra, au raica na raivotu. Ia koya na 87 ya, sa kavoro tiko kina na matavuvale. Sega ni dua e kila, koya ga e kila. Nona yali tu ya me yacova ni mate. Ena ka sa dina rawa kina vei au ni dua se bula tiko. Au sa raici koya mai eli. Na gauna au sa vakarau kaci kina, Kalou qai tukuna vei au, talanoataka mada na italanoa ya. Baleta na vakatulewa e rawa ni o calati eli kina. Eli sega ni vanua ni veitalanoa. Sega ni dua na vatu e tiko ya mo vakaruru kina se na vunikau. O na qalova tiko na yameyame. Qo ga na kena bula. Mo rawa ni o vakatulewa kina, mo takoso, mo calata na rusa tawamudu. Laga ga vei keda e dua na sere. Levu sara na backslide ni tiko na bogi edaidai. So na backslide sa ologi kemuni tu na oloolo ni mate. Na gauna qo ka sa taketetaki ira tu ga na backslide na tevoro, baleta sa rawarawa. Coqa vakacalaka, lutu ena lori, labati, na backslide. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Koya sa kila tiko na cava me cakava vei iko na bogi edaidai. Me vaka e kaya koya mai Jerusalemi. Qo me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou. Laga ga na sere qoka. Au sa veisureti tiko ena bogi edaidai. Lako mai vei Jisu. O koya e tu e yasamu qori, e sega ni lai tarogi o koya ena vuku. Dua na bogi totoka e vakarautaka na Kalou. Malumu tu na cagi. Totoka tu na irairai ni vanua. Baleta ni kauwaitaka nomu bula. Rogoca na qaqa ni sere qo. Oti na bula qo, o na cava mada i vei? Lako mai vei Jisu. Au sega ni kila na ka ena yaco ni oti na lotu qo. Na ka ga au kila na Kalou e vakaraitaki iko mai. qai bera. E ko qai bera. Katuba sa dola tu. Curu mo bula. Curu mo bula. Au sega ni dusi iko ena yakavi edaidai. Au vunautaka ga na vosa ni Kalou. Sa dodonumaka. Ke sa yavala tiko na yalomu, lako mai. Soli iko rawa. Nikua ena saravi kina na kaukauwa ni Kalou. E ko qai bera. Digidigi, digidigi rawa. E ko qai bera. Katuba sa Katuba sa dola tu na turaga vutuniyau ya. Qai veivutu ni sa bera. Sa nona weli. Gauna lekaleka. Matalotu o lewena. Nona isoqosoqo lotu vinaka, lotu tiko kina. Au sureti iko ga vei Jisu. De ko qai bera. Tauri Jisu, tauri Jisu. Tauri Jisu. Me nomu Turaga, nomu isasava. Gauna kece ga, wai ni gunu. Iko karamaca mai, ai vakaruru ena gauna ni liwa na cava. Sa vakarau cava na veisureti. Dua na turaga e tauvi iko tiko na mate ni uto. Iko e dua na dauvunau. Vakamaduataka na nomu takoso mai. Iko na sega ni vakacavara na yabaki qo. O sa dau vakila tiko ni o taubale ga vakalailai, o sa cegu oca. So na gauna na bogi o sa vakila ni nunu e dua na yasa ni yagomu. Na mate sa tu i matamu. Lako rawa mai na bogi edaidai. Dua na soqo ni lotu ni All Nations mai Niusiladi. Dua na italatala lako ga me lai tinia na lotu. Qai ra kurabui ni sa lutu sobu i ra. Qai lai tarai koya yani sa mate. Ni qai lako tiko na vunau ena siga ya, sega ni kila o koya. A sa iotioti ni vunau me rogoca ena dela i vuravura. Ke sa i koya oqo na iotioti ni vunau, iko sa ready? Lako mai vei Jisu. Levu sa yavalati kemuni tu na Yalo Tabu ni Kalou. Io, sa vakayaloqaqataki iko tu ga. Sega ni o yaloqaqa, o yaloqa. Soqoti iko tu na vatu. Yalo vatu e tarai iko tu. Na tevoro e vinakata me vakarusai iko. Koya sega ni butako wale ga, butako ravuravu, vakarusa. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Na laga tale ga vakadua na sere qo, sa na veimasulaki. Kemuni na wekaqu ni lako cake mai, sega ni dua na lesu tale lala. Se o lako mai Lakeba, se o lako mai Sese, mai Saqani, Biugunu, se vei ga na koro lako mai kina, sega ni dua na lesu tale lala ena bogi edaidai. Vakarau da masu ni vakatutusa. Keda kece eda tamata ivalavala ca. O iko vata kei au, na Roma 3:23, sa valavala ca na tamata kece ga. Da sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Vakarau meda na masu ni vakatutusa. Sega ni rawa ni cakacaka na Kalou kevaka e tiko na ivalavala ca. Aisea 59:1 kei na 2. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau ni veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Daru na vakatutusa, ke o kaya talatala, au dau vakatutusa ena veisiga. Sega ni dua na veisau. Vata iko vakatutusa wale sara toka ga na tebe ni gusumu. Roma, tukuna tiko vei keda 10, tikina e 9 kei na 10, ni o sa vakatutusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Bobo taucoko vakanamata vua na Kalou. Vakamurimuri au ena dua na qaqa ni masu ni vakatutusa oqo mai na vu ni yalomu. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au kila Turaga ni oni kauwaitaki au. Ena bogi nikua, au sa kerea saka kina na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Na ivalavala ca kece sara. Koya au sa guilecava, kei koya au se nanuma tiko. Sa kerea na nomuni veivosoti. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Nikua tale ga Turaga, au sa biuta e dua na vakatulewa. Meu sa tauri kemuni Turaga Jisu. Mo ni sa na noqu Turaga, mo ni noqu Kalou. Ni liu, au na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni sa rogoca na noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece na noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Ena vuku ga ni Luvemuni o Jisu, noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era lako mai ni ra kila ni oni kauti ira mai ena dua na inaki. Sega ni kila na cava e lako curumi tiko Turaga. Na ka ga keimami kila ni takoso tiko na iVakabula, na Dauniveisereki, Kalou kaukauwa. Tu vei kemuni na ka me rauti keimami vakavinaka. Vei ira na tauvimate ni tara na nodra bula edaidai, ni vakabulai ira. O ira na sa mai yali tu ena dua na gauna balavu se backslide tu Turaga, nikua sa cilavi ira tale e dua na rarama vou. Mo ni vakayagataki ira na Kalou ena nomuni veivakayagataki oni a sa tekivuna oti ki na nodra bula. O ira na yavavala tu na nodra bula ni matavuvale, ena vakavinakataki. Na cava ga era dau kerea qai sega tiko ni yaco, na bogi edaidai sa na dolavi kina na lomalagi me sotavi ira, me ra vakadinadinataka na nomuni kaukauwa na Kalou. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ni na oti na lotu qoka, vinakata me na volai kece na yacamuni. Rua na ka na inaki ni kena volai na yacamu. Na gauna eda masu kina ni vakatutusa oqo, so na yalo cala e tara tu na noda bula koya sa dro. A biuti keda. Sa na tekivu sara ga me cakacaka na Kalou. Ia o koya e lako ga lai tiko na vanua dravuisiga. Tiko na gauna ena dau lako tale mai o koya me mai raici iko. Baleta nona vale tu i liu. Raica o koya nomu bula ni sa lala, qai kauta mai e vitu ka cava vakalevu. Qai taviraka kece o koya ka vinaka tu nomu bula, ra qai mai liutaki iko na vitu ya. O na vinaka cake i liu, sa na qai o cava vakalevu i muri. Na inaki ni kena volai na yacamu, ke o wele o iko, keitou me keitou na masulaki iko tiko mai. Keitou sa yalataka vei iko na mata ni Kalou ya. Se matalotu cava o na lai lotu tiko kina, keitou na tu e yasamu ena qaqa ni masu. Kena ikarua, e tiko na lesoni me na vakamatuataki kina na nomu bula vakayalo. Laveta cake na ligamu ke o tauvimate. Laveta cake na ligamu ke o tauvimate. Kua ni madua. Au sa talanoataka niu a paralase. Au qase levu tu ga, ia au tauvimate. Ia dou qai sarava kina na kaukauwa ni Kalou. Mai, toso sara mai liu, kemuni na tauvimate. Da na mai masu vata eke. Veitauriliga sara mai. Veitauriliga mai. Na Kalou ena vakabulai iko ena bogi edaidai. Marama turudrau balavu, sega ni madua. Sa tao kece na vuniwai, o na wai ni mate, qai cicivi Jisu. Veidrigidrigi tu na tamata. Sega ni madua. Tukuna tiko na Turaga, tukuna o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu. Sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina o ira sa vakabauta. Ke levu na vanua dou madua kina, kua ni madua na kauta nomu leqa vua na Kalou. Baleta vanua duadua ga ya na wali kina na leqa. Veitauriliga kece mai. Da cuva ena masu. Turaga, na yakavi edaidai na nomuni yakavi na Kalou. Se bera ni buli na vuravura, ni sa kila tiko ni na vakayacori na veivakalotutaki ena loma ni koro oqo ko vuniwai. O ni sa kila tale tiko ga na Kalou, na mate ena tauvi ira tiko ena gauna sara ga oqo. Ya na ka o ni takoso kina me vaka nomuni takoso, Turaga, ena bati ni Wai mai Pecisaita, mo ni vakabula na cauravou e tiko i kea. Ni sa takoso tiko nikua ena loma ni koro oqo ko Vuniwai. Ra sa tu cake tu na nomuni tamata, nomuni vada, cauravou, na goneyalewa, duidui na mate e vauci ira. E dua ga na kena wainimate, sa i kemuni Jiova Rafa, na Dauniveivakabulai. Tara mai na uludra ki na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na kuli ni yago Turaga, na daliga, na kato ni gone, sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, ni vakama na wakatu ni mate kece e vauci ira me rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ke dua na kasi muri ira tu mai, au sa tagutuva. Ke dua na cakacaka ni butobuto me rusa ena yaca i Jisu. Kemuni na Kalou ni a muduka na idavedave ni dra vua na turaga balavu, ni na muduka laivi tale ga na mate e vauci ira kece tiko na nomuni tamata. Kemuni a solia dua na yaloka ni mata vou vei Patimio, ni na solia tale ga dua na bula vou vei ira ena bogi edaidai. Turaga, kemuni a vakatucaketaki Lasarusa ni sa bogi va ni bulubulu. Na kaukauwa ya era na bula vinaka kece kina ena yakavi nikua. Au sa raica na ligamuni mana Turaga, ni sa tarai ira ena bogi edaidai. Au sa vakila tale ga ni sa sereki na bula mai na mate ki na bula, mai na vesuki ki na sereki ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari, ra sa vakabulai kina na nomuni tamata. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Kemudou na italatala, dou lako mai, mai volai rawa na yacadratou na tauvimate. Dua na italatala lako mai ke, drau le rua. Dua na italatala, dou lako mai ke. Tarai rau, tara na turaga qo. Dou na tu cake. Sa vinaka, kemuni na tauvimate ni lako yani sara ya. Mai lai volai kina na yacamuni. Taura cake na ligana, taura tani e toko, io, tu cake. Na turaga qo ka e mate sara tu ga na dimina. Lako sobu. Io, qo sa yavalata na yavana qo. O, tu baleta iko madiki. Yavala, tu, kalawa, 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 kalawa. Kalawa. Kua ni rerevaka na nomu kalawa. Kalou sa yavalata na nomu bula. E mate sara tu ga na dibina. E yaco vakadua i ra. Qo sa taubale rawa tiko qo. Ena taubale vakavinaka, na bula vinaka, na bula balavu. Drau vakataubaletaki koya sara tiko. Turaga, au sa vunauca na malumalumu ni duru. Biuta na tamata ni Kalou oqo. Kalou dau veibuli. Jiova Rafa na dauniveivakabulai. Epenisa na vatu ni veivuke. Kaciva na yacamuni na yaca ni bula. Ni vakaukauwataka na duru sa malumalumu. Ni sereka na vanua e vesuki, ni vakabula na vanua e mate. Ni vakavinakataka Turaga na duru, na qurulasawa, na ilokiloki, na dibi, na suitu. Me na bula vinaka nomuni tamata. Me tukuni yalotaka. Ni sega ni dua na ka e rawata na vu ni ca. O ni qaqa na Kalou na nona bula. Au sa sereka na bula. Mo na taubale vakavinaka. Me na kaukauwa na yavamuni. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu keitou masu ena vakavinavinaka. Na yacamuni Jisu na iVakabula dina. Dauloloma duadua ga. Emeni. Kua ni riri ko. Taubale, taubale, taubale. Sa vinaka vei kemuni kece sara na wekaqu ni tiko mai muri. Vakarau da na masu. Ni na masu oqo, cavuta vua na Kalou na ka o gadreva. Kemuni na gonevuli, tukuna sara ga vua na Kalou na koroi cava o vinakata. Kua ni tukuna wale ga meu pasi, tukuna vua na koroi o vinakata. Kemuni na sa sega na cakacaka, na Kalou ena dolava e dua na cakacaka. Se o tu vavanua, na cava ga o vinakata. Baleta tukuna o Jisu vei Patimio, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Koya tukuna meu rai. Rai. Bobo taucoko na yakavi nikua. Tovolea mo cavuta vua na Kalou, kua ni dua ga na ka. Rua se tolu na ka. Tukuna vaqo na iVola Tabu, na ka kece ga me dou vakatakilai vua na Kalou ena masu, ena kerekere, ena cikecike kei na vakavinavinaka. Cavuta vua na Kalou, gonevuli, ke o dau malumalumu tiko ena dua na lesoni, cavuta sara ga vua na Kalou. Se bera vakadua ni dua na ka e sega ni rawata na Kalou. Kaya o koya, na veika kece dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena yaco vei kemudou. Bobo taucoko. Cavuta vua na Kalou na ka o gadreva. Turaga, ena bogi edaidai era lako mai vei kemuni na luvemuni. Turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli. So era lako mai Turaga ni ra gadreva na vuku, gadreva na pasitaki ni veitarogi, gadreva na cakacaka vinaka. So era gadreva na vinaka ni matavuvale. So era gadreva Turaga me dolavi vei ira e dua na katuba ni vinaka, sega ni dua na tamata ena sogota. Na cava ra sa cavuta edaidai, au vakabauta Turaga ni oni na sotavi ira. Ni valuta mada na nodra ivalu me nodra nomuni qaqa. Ni colata na nodra icolacola me nodra nomuni vakacegu. Ira kece na gonevuli me ra na pasitaka na nodra veitarogi, na veitarogi kece ga me yacova na university, me ra na vakoroi ka cakacaka vinaka, mo ni rokovi na Kalou. Sa na sega tale ni dua na gone ni Saqani me na tu ga vakavanua. Era na vuli vinaka kece ka ra cakacaka vinaka me rokovi kina na yacamuni. Ke so na kasi muri ira tu mai, au tagutuva. So na nakita ni tamata me rusa ena yaca i Jisu. So era sa biu vuli, era vaqara cakacaka, kemuni na katuba. Ni dolava na katuba, sega ni dua na tamata na sogota. So era sa vinakata me ra vakabisinisi, ni dolava na katuba ni bisinisi. Kemuni sa kaya vei Mosese me tukuna vei keimami ni keimami na uluna sega ni buina, me na tiko i cake, me na sega ni tiko i ra. Keimami na dau soli ka, ka sega ni kere ka. Vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Ira na cakacaka, ni promote-taki ira ena nodra cakacaka. Laveti ira, sega ni baleta me ra rogo kina, me tukuni yalotaki kina na nomuni kaukauwa na Kalou. Ira na cauravou, na goneyalewa era sa biuta na maruana, ni vakamikamicataka vei ira na nomuni vosa, ni vakavelavelataki vuravura vei ira, me ra marautaka na nomuni lomanibai na Kalou. Ira na backslide Turaga, nikua era sa lesu tale mai. Me vaka na gone cidroi sa ra vaisulu tale ena isulu vinaka. Na mama, na ivava, na veika uro era calata tu, sa ra na tekivu tovolea edaidai me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Au sa tukuna na bogi ni lai wilika na Same 35. Dua na ka e tarai keda tiko na kai Viti na curse. So na curse e lako sara ga mai vei ira na qase ni se bera ni ciqomi na lotu. So na curse qai mai lako tu ga vei keda na curse ya, na kena wase ni Vola Tabu na Same 35. Ena tukuna tiko na daunisame ni cavuta na moto, na moto gona ya na curse. Ni vakabulai au Jiova, ni vakabulai au. Ni valuta na noqu ivalu. Same balavu, tovolea mo lai wilika ena yakavi nikua. Wilika toka mada ga na macawa taucoko qoka. Ena veivuke na Turaga ki na nomu bula. Lai volai kece na yacamuni. Biuta kece i kea na ka sara ga o a cavuta nikua. Me rawa ni vakadinadina na tiki ni pepa ya ni o a kerea dina vua na Kalou. Na Kalou ena solia vei iko na ka sara ga o gadreva. Ke so tale na ka o na gadreva ni sa volai oti na yacamu, keitou na tiko wavoki ga i ke, da qai veitalanoa tiko. Dua tale e gadreva e dua na ka. Sa vinaka, da cuva ena masu. Vakavinavinakataka na Kalou ni sa solia vei iko na ka o gadreva. Na vakabauta na noda vakanuinuitaka e dua na ka e se bera ni laurai. Turaga, vinaka vakalevu ni sa rawa, sa yaco, sa sotavi na nodra gagadre. Sa kau kece yani vei kemuni na nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Sa nodra na nomuni qaqa, nodra na nomuni vinaka. Ni sa doladolava vei ira na veikatuba, sega ni dua na tamata ena sogota. Ni sa valuta na nodra ivalu, ni sa colata na nodra icolacola ena siga edaidai. Ni vakalougatataki ira me ra idewadewa ni nomuni veivakalougatataki. Ni vakalougatataka na nodra veikoro ena tikina qo Saqani. Vinaka vakalevu na nodra bula na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli. Era mai ogaoga voli na neitou qaravi. Kila ni ra sega ni cakava vei keitou, caka tiko vei kemuni. Ka caka vei keimami na nomuni tamata sa vakayacori vei kemuni. Ni qai dolava tiko na lomalagi, ni sotava na ivurevure ni nodra bula, me ra tukuni yalotaka ni sega ni dua na ka e lusi ena nomuni lomanibai. Ni vakalougatataka na veikorokoro, ni vakalougatataka na veikoronivuli, ni vakarusa na veika e via vakadruka na nodra bula ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu sara nomuni na vakalougatataki keimami na bogi edaidai. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Meu sa kerea nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami nikua, ni mataka kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Kua ni o lako, volai rawa na yacamu vei iratou na italatala, qai o lako.